päike kuumutab linnas asfalti ja tumedaid majakatuseid. Nii tekivad linna kuumasaared, mis võivad tervisele ohtlikud olla. Eelistage kõrghaljastatud linnapiirkondi. Kas ehitada Estonia teatri juurdeehitus Tammsaare parki või rajada hoopis uus ooperimaja linnahalli kohale? Teater ja Tallinna linn on otsimas parimat varianti. Tere õhtust, on teisipäev 20. juuni, TV3 eetris on Tallinna uudised. Kuumad ilmad linnakeskkonnas võivad kujuneda katsumuseks, sest must asfalt ja tumedad majakatused kuumutavad õhku kordades. Tekkivad kuumasaared võivad tervisele ohtu kujutada, seepärast on soovitatav liikudes jälgida, et teekond läbiks kas parke või kulgeks läbi haljastatud linnaruumi. Tänane temperatuur tekitab tunde just kui viibiks kuskil troopilises riigis, kuid ometigi on see Tallinn. Ning sellel palavusel on ka oma pahupool. Ma räägin siin kohal linna kuumutavatest soojasaartest. Üks ohtlike piirkondi on ka siin samas Kristiines. Põhilised soojasaared on meil ikkagi kaubanduskeskused suuremad, suuremad lao, pindadega alad ja ka suuremad asfaltplatsid. Ehk siis Ülemiste, Järvekeskus, Väike Õismäe, Kadaka kandis. No, soojasaarte probleem tegelikult seda saab vaadata kahest küljest. Et ühelt poolt on tõesti selline linnaplaneerimis küsimus, ehk siis see, et kui palju ja kui laiad need tehisalad on, mida rajatakse või mida planeeritakse. Kuidas haljastus planeeritakse, et iga puu on linnas tegelikult väga oluline. Ja noh, teiselt poolt on see nende soojasaarte mõju, see on kahjulik mõju, ikkagi sotsiaalne probleem. Kõikel huvi leiavad Maa-ameti kaardi rakendusest muuseas ka soojussaarte kaardi. Seda tasub kindlasti uurida, sest inimestele võivad soojussaared väga ohtlikud olla. Soojasaarte ja inimeste surmade vahel on tegelikult tõestatud teaduslikult tugev seos. Et ikkagi rohkem inimesi sureb ka siin Tallinnas arstide sõnul. No sellise kuumuse korral on väga suureks abiks kahtlemata ka avalikud joogiveekraanid ja Tallinnas on neid üle linna üle 30. See vesi ja vee kvaliteet on siin väga puhas ja kontrollitud, nii et seda võib täiesti julgelt juua. Ja nagu me näha võime, siis saavad ka koerad siin juua. No kuidas on? Väga hea maitsiga, nagu tavaline vesi. No kui sageli teie siit avalike joogiveekraanide juurest vett võtate? Paar korda päevas, kui ma kodus könnin mööda, siis ma tulen võtan ikka. Eestis mitte iialgi. Aga välismaal olete? Jaa, Prantsusmaal. Et peaks teadma, et need on olemas ja et sealt võib juua. Tegelikult on see vajalik teadmine. Eakamatel ja tervisehäiretega inimestel, samuti lastel tuleks kuuma lainete ajal soojussaartest kindlasti eemal olla ning samuti ka teisi ettevaatusabinõusid jälgida. Üks kõige olulisemaid asju on kindlasti veejoomine, et just eriti sellise kuuma ilmaga higiga väljuvad sooled, väljub vesi, ehk siis selline väikeste kogustega aga sageli. Lisaks veejoomisele muidugi mõttekas oleks vältida sellist eriti keskpäeval selle lõõmava päikesel olemist, et kui see on ilmtingimata vajalik, siis panna pähe müts, võib-olla sellised kergemad pikad riided. Ruumi puuduse tõttu peamiselt keldriruumides töötavad Estonia teatri inimesed on aastaid seisnud selle eest, et teater saaks juurdeehituse. Riik on selleks ka raha eraldanud, kuid linn pole riigi seaduste tõttu saanud ehitama hakata. Et palju kirgi kütnud teema osas jõutaks kiiremine ühisele otsusele, kutsusid estoonlased täna külla Tallinna linnapea ja kultuuriministri. Kuigi Riigikogu on kiitnud heaks Estonia teatri juurdeehituse rahastamise, ei olda senini ühel nõul, millist lahendust siis ehitada. Et asjas kiiremini selgust luua, kohtusid estoonlased täna Tallinna linnapea ja kultuuriministriga. Praegu me ainult räägime sellest, kuidas võiks Venemaa. Tallinna linnapea Mihail Kõlvarti sõnul ei ole linn projektiga alustanud, sest olgugi, et rahastus on olemas, kuulub Tammsaare park riikliku looduskaitse alla ning Estonia teater on UNESCO muinsuskaitse all. Kuidas me sellega üldse siis reaalselt edasi liigume? Ma arvan, et seda tahavadki meie estoonlased teada. Ja kaua siis riik nii-öelda seda kannatab, et kui võib-olla linn ütleb, et ei saa ja meil ei ole võimalik midagi muuta, kas riik arvad, et on võimeline kuidagi vahelastama. Eks seda näitab aeg, aga meie ootame ära praegu komisjoni otsust.
komisjon, mille loomis algatasid estoonlased ja kus osaleb ka Tallinna linn, hindab ja analüüsib mitmeid erinevaid välja pakutud teatri laiendamise variante. On olemas ka variant, et ehitada hoopis uus ooperimaja, millest võiks saada uus maamärk, uus kultuurisümbol, aga aru saadab, et see variant maksab rohkem. Ja selleks ei ole ka Estonia teatril valmisolekut, et sellist varianti üldse arutada. Uue teatrihoone asukohaks on pakutud linnahalli ala. Kuidas aga komisjon seda ja teisi variante hindab, see selgub sügisel. Ent kas ka estoonlased ise täna kuulduga rahule jäid? Tegelikult olid muljed ikkagi üllatavalt positiivsed. Juba iseenesest oli tore, et sellel teemal minister ja linnapea, ma arvan, et esimest korda tõsiselt rääkisid, arutasid sügavut ja said aru ka selle probleemi nii-öelda tõsidusest ja sügavusest. Eesti esireket Anett Kontaveit teatas täna, et lõpetab oma võistlussportlase karjääri. Lõpetamise põhjustest teatas Anett pressikonverentsil, kus ta pisar silmil ütles, et loobub võistlemisest seljavigastuse tõttu. Ma tunnen, et ma ei saa sellel tasemel nii-öelda seda taset, mida ma neid pikki aastaid hoidnud, et ma ei suuda seda enam selle selja vigastusega teha, et see selg häirib mind piisavalt palju, et ma ei saa mängida sellist tennist, mida ma tahaksin mängida. 27-aastane Kontaveit asub viimast korda võistlustulle 3. juulil algaval Wimbledoni suure slämmi turniiril. Tallinn pakub abi ettevõtetele, kellel on head ideed, aga pole neid võimalik kusagil katsetada. Testin Tallinna abil saab katsetada näiteks parklate joonistamist roboti abil. See on Tenlines robot, mis tõmbab parklates ja teedel jooni, kus juures ta teeb seda täiesti iseseisvalt. Robot töötati välja Tallinnas, maailmas sellele analoogi ei ole. Minu kaasasutaja Tarmo Prints, temal oli joonimisfirma. Ja ta oli aastaid oli probleem, et need meetodid on kõik nii ebaefektiivsed. Ja otsis siis lahendusi, käis messidel ja kuskilt robotit ei näinud. Ja lõpuks midagi teha ei olnud, et panime minu siis tehnilised teadmised ka ja tema valdkonna teadmised kokku ja siis ehitasime ise need robotid. Robotid on Tallinnas juba mitmel pool jooni vedanud. Tallinn Innovation eraldas firmale raha, et uudset robotit välja arendada. Parklate joonimine on valdavalt käsitöö ning ligi 70% ajast kulub mõõtmisele ja ettemärgistusele. Me pakume välja võimaluse kasutada nii Tallinna linnasüsteemi kui ka Tallinna linnaruumi selleks, et siin oma juba toimivad või nii-öelda väljamõeldud lahendusi päris elus järele proovida ja see lootus on ühest küljest see, et siin testitud tooted annavad hea referentsi nendele ettevõtetele selleks, et need päriselt siis saaksid hakata seda müüma. Teekatte märgistused aitavad ka autonoomsetel autodel sõita. Seega aitavad Tenlines robotid linnaruumi ette valmistada selleks, et traditsioonilised ja autonoomsed sõidukid saaksid turvaliselt koos eksisteerida. Firma on seadnud sihid kõrgele ja kaugele. Ameerika Ühendriikides on juba robotid testitud Texases ja Miami's. Üks joonimisfirma Soll parkimisjoon kasutab meie robotid iga päevaselt. Me on välja renditud ja tegelikult USA's Floridas siis nii-öelda klendid veel ootavad meid juba. Ameerika algust peale on meie number üks olnud eesmärk, et näiteks Ameerika lõunapool on just see, et aastaringi saab joonida. See on väga hea meie jaoks. Aga kindlasti ka Euroopa ja räägime edasimüüjatega üle maailma. Testitin Tallinnan Euroopa rohelise pealinna jooksvalt avatud programm, mis annab kõigile ettevõtetele võimaluse Tallinnas oma kuludega testida oma tooteid ja teenuseid. Esimesed projektid said innovatsioonikomisjoni heakskiidu aprillis. Juba järgmise nädala lõpus laulu- ja tantsupeo ajal täitub Tallinn peolistega. Väljastpoolt Tallinna tuleb linna üle 20 000 inimese, seega tasub tänaval liigeldes tähelepanelik olla. Peoliste toitlustamiseks kasutatakse aga esmakordselt korduv kasutatavaid nõusid, nii jääb peolistest maha vähem prahti ja piduala puhas. Kaupo, kas need lusikad ja kahvlid? Ei, need ei ole söödavad. Need ei ole söödavad. Aga miks? Aga milleks? Me tahaks ikka mitu korda neid kasutada, mitte kõhutäieks.
Lauljad ja tantsijad söövad tänavuse noorte laulu- ja tantsupeo ajal viit Põltsamaa suppi, milles on ligi 22 tonni Eesti talunike köögivilja, 7,7 tonni kartulit, 6,5 tonni punapeeti, 4,4 tonni kapsast, ligi 3 tonni porgandit ja liha on peosuppides 3,6 tonni. Ja kõik supid süüakse ka ära, midagi üle ega järele ei jää. Kui nõu on tühjaks söödud, siis tuleb otsida üles täpselt selline telk. Seal on need suured sümbolid, isegi kui sa eesti keelt ei mõista, siis selle sümboli sa leed ikka kätte. Seal annad ära oma kausi ja saad vastu 2 eurot. Ehk et me olemegi öelnud, et ainus lisaliigutus, mis tuleb selle laulu peal teha, on mitte visata prügikasti oma kaus, vaid anda ära ta sinna telki ja võtta vastu 2 eurot. See on päris mõnus liigutus. Selle kordupesuga võib olla need pisikud ikka siit päris ära ei kao. Ütleme nii, et vigastada nad võivad tõepoolest saada. Et selline kriipskraaps väliüritustel taas tahtmata tuleb peale. Aga me ikkagi tagame selle, et selle topsi sisu ja väljaspoolt saaks piisavalt puhtaks ja see oleks kõige olulisem on toiduohutum. Kas aga piletid veel jätkub? Ma kuulsin, et umbes 4-5 piletit on veel saadaval. Päris nii hull see asi ei ole, pileteid siiski veel on, aga tantsupeetendustel on igal etendusel alla 1000 tänase seisuga. Laulupeol on üle poolte piletitest välja müüdud, nii et pileteid veel jätkub, aga kindlasti ei tasu teha seda, et tulla laulupeo värava taha ja loota, et siis pileteid veel on, sellepärast, et nagu me nägi 2019, piletid võivad ühel hetkel otsa saada, need eriti kaugema kandi inimesed, et kui te planeerite oma reisi, kindlasti varuge need piletid ka piletile või kõigist müügikanalitest on neid võimalik täna siiski veel vabalt soetada. Suvi meelitab rahva randadesse. Mõistlik oleks minna kas jala, ühistranspordiga või rattaga. Tallinna uudised käisid kaasas mupo inspektoritega, sest linlastelt on tulnud kaebusi valesti autoga parkijatest just supelrandade juures. Stroomil pidid mupo ametnikud tegema märkuse kahele mehele, kes rannas õlut rüüpasid. Inimestele rannas aga joomine muret ei tekita. Можно было, да, если бы разливали холодненькое пиво, можно было бы выпить или коктейльчик какой-то. Можно без алкоголя, алкогольно, почему бы нет, если бы стоял бы какой-то барчик. Et me käisime rannas, et väga palju need rikkumise me ei avastud. Kuigi peaks mainima, et täna on esmaspäev, et ilmselt need vaatus meil lõpenud. Ja praegu oli meil ainult üks rikkumine, mis me avastasime selle aasta. Mis see rikkumine see oli? Rikkumine oli meil avalikus kohas alkoholi tarvitamine. Eks siis oli 2 meestrahvast, kes tarvitasid õlut rannas avalikus kohas, mis on seadusega keelatud. Kahtlemata kipub joomine mureks saama, kui minnakse liiale. Õnneks seda väga tihti ei juhtu. Palavatel päevadel seda ikka juhtub ette, aga eks inimesed ise ka oskavad ennast nagu hoida või õigesse kohta minna tegema neid asju, mida siin rannas meil ei ole lubatud teha. Aga üldjuhul me saame ikka oma jõududega hakkama ja kõik läheb hästi. Küll aga on mupo igal aastal hädas parkimisega randades. Küll sõidetakse muru peale, küll kohtadesse, kus parkimine on keelatud. Rannaaladel parkimisega on meil olukord nii, et parkitakse haljasadel aladel väga palju, sest keelatud kohtades, et meil patrullid samamoodi vaatavad, kuidas olukord on iga aasta. Mõistlikum oleks tulla randa ühistranspordi või näiteks jalgrattaga. Paljud kasutavadki just seda võimalust. Kui alanud nädala esimene pool on jätkuvalt kuiv, siis neljapäeval on oodata jahutavat vihmasadu, mis reedeseks jaanipäevaks siiski taandub. Kohe täpsemalt ka Tallinna ilmaprognoosist. Öösel vastu kolmat päeva on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 15-17 graadi. Päeval on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Tuul on muutliku suunaga 2-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 27-29 graadi. Neljapäeva öösel on vähese pilvisusega, vastu hommikut pilvisus tiheneb. Hommikul sajab vihma, on äikese oht. Õhutemperatuur on 16-18 graadi. Päeval on pilves selgimistega ilm, sajab äikese vihma. Õhtupoole sajutõenäosus kahaneb. Puhub lõunakaare tuul, äikesega kaasnevad tugevamad tuuleiilid. Õhutemperatuur on 19-20 graadi. Öösel vastu reedet on vahelduva pilvisusega peamiselt sajuta ilm. Õhutemperatuur on 14-16 graadi. Päeval on vähese pilvisusega sajuta ilm, puhub loode- ja läänetuul 5-10 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 22-24 graadi.
see oli teisipäev, 20. juuni Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas homme õhtul ikka kell 18.15. Ilusat suveõhtu jätku!